Bonghjornu à voi tutti. Allora, speru chì vo site tutti bè. À ringrazià à tutti quiddi chì, ghjustappuntu, si ghjovani di stu arnesi high-tech, ordinatori, affari cusì, pà facci ride, pà facci passà una bedda stonda, facci assai prò di ride. A risata hè una medicina naturali. Allora, oghji vi vurria cuntà una vechja storia aiaccina, turnemu in i vechji quartieri aiaccini, à i tempi induve scalavani i primi turisti in Corsica, è soprattuttu l'inglesi. È c'erani dui donni aiaccini assai cunnisciuti d'Aiacciu, a famiglia di i Ministri è a famiglia di i Capità. Erani dui cucini, ma erani à mari è vindiani i funzi tramindui, è scalani i primi inglesi è ghjunghjani à i banchi di zà Gabriella Ministri è a so parenta Capità. Ùn m'arrimentu più u nomi di a donna, ma pò esse chì d'altri aiaccini a saparani. È tandu dui inglesi s'affaccani, fideghjani sti dui donni ammantati di neri, è dici: "Oh, la Corse, my God, very good, beautiful." Oh, face, è tandu, Gabriella, vede chì s'avvicinani di più annantu à u bancu di a so parenti, piglia è li cappia dui curreghji. Oh chì puzza, oh chì puzza, face l'inglese. Oh my God, oh my God, face, oh, quelle odeur, mais qu'est-ce que c'est, cette puanteur ? Face l'altri, si scappani, face Gabriella ridia, l'altra parenta Capità dici: "Oh Gabriella, avà basta cusì, m'hai fattu fughje i me clienti, ti rendi contu? Avà finisci sta cummedia." Dici: "Oh, t'attaccu in tribunale." Tantu à fà, m'attacchi in tribunale, vogliu vede à tè. È tandu l'attacca in tribunale, Aiacciu sanu, u Portu di a Reca, sai, pà sti carrughji aiaccini, tuttu Aiacciu sanu in pienu tribunale aspittavani a sintenza pà zà Gabriella. È u ghjudici a chjama: "Zà Gabriella, à la barre!" Dici: "À la barre?" Bè, face: "O sgiò ghjudici, avete chì aghju assassinatu qualchissia, cus'hè tuttu Aiacciu sanu quì? Ma in pienu tribunale." Dici: "Chì vargogna! Allora, di lascià apprufittà u cummerciu di a vostra parenti, voi li fate scappà i clienti, chì ventu!" Dici: "Aghju fattu ventu, chì sarà statu forse un maistrali, tramuntanu?" Dici: "Ùn fate micca spiritu cusì incù mè, avete capitu? Pà parraccià ti cappiate i vostri curreghji. È c'era una puzza è ti fattu scappà i clienti da a vostra cucina." Dici: "Allora v'attaccu 20 soldi d'amendi." Bò, tamanta sintenza, u ghjudici. Bò, va bè, ah. Zà Gabriella vede u ghjudici in catarrucciu cusì. Po face: "Oh, puru à voi, ah. Quandu ella face pà parte di u tribunale, li cappia trè curreghji grassi purcini." Face Gabriella, tuttu Aiacciu sanu, ben intesu, ridiani, scaccanavani. "Gabriella Ministra, turneti quì à a barra." Face: "O sgiò ghjudici, chì aghju fattu di novu?" Face: "Ùn aghju fattu nudda." Face: "Ùn avete micca vargogna, in pienu tribunale à cappià i vostri curreghji purcini cusì?" Face: "O sgiò ghjudici, ci sò più di 150 culi in quilla sala, ah, è voi ricunniscite a voce di u me culu." Eccu, allora tiniti forti, è à prestu, ùn sò micca eiu. Anch'eiu aghju l'arnesi pà ghjucà à u teatru, ma allora oghji una bona, hè chì pudete scurrighjà incù naturale, nimu ùn v'hà da dì nunda. A sola cosa, ùn pudete mai disturnatà u ditu, parchì tandu v'avete da fà fucilà, quant'à mè, tu, tu, hè megliu una curreghja, a vi dicu eiu. Allez, à prestu! È bona ghjurnata à tutti!